miskolo nabodari porluhian au naing makatai taringot borumi nahu haholongi sai sip nuang ibana tua tulang alusi majoa pinomat nanggo mabalos SMS sehari telepodo borumi sai maus do dicueki molo boido asa au marotusi marbadai hani na malam minggui alahu tiop do tulang tangan nai songgati au uhut madi pabali nanti marah bapak minatiki tulang minta tolong jawab lehon solusi di hubungan nami hamu pe heado doli doli songonido molo cinta berseni alusi majoa pinomat nanggo mabalos SMS sehari ku telepodo borumi sai maus do dicueki molo boido asa au marotusi songgati au uhut madi pabali nanti marah bapak minatiki tulang minta tolong jawab lehon solusi di hubungan nami cinta berseni